Ытыктабыллаах Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт! Эһини барыгытын Саха Республиката төрүттэммитэ 100 сыллаах юбилейынан нэһилиэк дьаһалтатын, общественноһын, депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин көҕүлээ. Биһиги биллэр-көстөр, киэн туттар дьоннорбут Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр, Суорун Омоллоон, Максим Кирович Аммосов, Исидор Барахов биһи Саха Республиката туһунан судаарыстыбаннаһы ыларыгар төһүү күүс буолбуттара уонна үлэни-хамнаһы ыыппыттара. Бу күн биһи маҥнайгы президеммит Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан биһиги республикабытыгар бэлиэтэнэр буолбута. Бу күнүнэн түгэнинэн туһанаммын эһиэхэ баҕарыам этэ барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна республика сайдыытыгар бары биир күүһүнэн үлэни-хамнаһы ыытыахха. Ханнык да кэмҥэ, ханна да сылдьан киэҥ тутун эн саха буоларгынан, сахалыы намыын саҥанан дууһаны күүркэтэр оһуокайынан. Быйыл 2022 сылга төрөөбүт Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтэ 100 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейэ. Муус устар 27 күнэ саха норуотун историятыгар ураты суолталаах бэлиэ күн. Сэбиэскэй Саха сирин бастакы салайааччылара, биллиилээх судаарыстыбаннай уонна бэлитиичэскэй деятеллэр саҥалыы уопсастыбаны тутууну, интеллектуальнай кыаҕы, экэниэмикэни, үбү-харчыны, культураны, билим төрүтүн түстээбиттэрэ. Холорук ытыллан Өктөөппүт түмүгэр, түөрэхпит түстэнэр төлкөлөөх сиригэр, улуукан дьоннорбут туруммут күннээхтэр, дьон-сэргэ туһугар олорбут кэмнээхтэр. Эдэр, эрчимнээх салайааччылар Максим Аммосов, Платон Ойуунускай, Исидор Барахов, Василий Никифоров Күлүмнүүр бастакынан Саха Советскай Автономнай Республиката буоларын туруорсубуттара. Кинилэр үтүө ааттарын күн бүгүнүөр диэри үрдүктүк тутабыт. 1922 сыллаахха муус устар 27 күнүгэр Саха Автономнай Советскай Социалистическай Республиката төрүттэммитэ, сурукка докумуоҥҥа киирбитэ. Лоп курдук 70 сыл ааспытын кэнниттэн 1990 сыллаахха суверенитет туһунан декларацияны ыламмыт сувереннай республикабыт хаттаан конституцияламмыта. Онон муус устар 27 күнэ Саха Республикатын төрүттэммит күнүнэн биллэр. Судаарыстыбаннас норуот саамай сайдыыта. Нууччалар кэлэликтэринэн судаарыстыбаннас диэн суоҕа. Сахалар туох да бырааптара суох этэ. Октябрьскай революция кыайбытын кэннэ 1917 сыллаахха советскай былаас көмөтүнэн Россия уонна Саха сирин дьоно бары тэҥ бырааптаммыттара. Манна Саха сирин автономнай республика диэн билиммиттэрэ. Бастакы сирдьиппит ыллыктаах этиитэ эрэли үөскэтэр сырдыга буолбута. Дойдубут дьылҕатын норуокка тиэрдиитэ быстах кэм иһигэр кыаллара туолбута. Саха сирэ статус ылынан Российскай Федерация иһинэн судаарыстыба буолар. Ол иһин биһиэхэ Ил Дархан, правительство, Ил Түмэн диэн баар. Сүрүн сокуоммут, конституциялаах буоламмыт биһиги сахалыы гимнээхпит, гиэрбэлээхпит, былаахтаахпыт. Дьон буолар ыйаахпыт ааттанар кэмигэр бу саҥа үйэҕэ сиэттиһэн кэллибит. Этэҥҥэ бары да олорор туһугар дойдуну уруйдуу бүгүн күн көрсөбүт. Саха сирэ урут наар сүөһү, сылгы, таба иитиитинэн, балыктааһынынан, булдунан эрэ дьарыктаммыта. Онтон Саха сирэ автономнай республика буолбутун кэннэ көмүс, алмаас, чох, энергетика промышленноһынан сайдыбыта. Билигин Саха сирэ Россияҕа промышленность сайдыытыгар үһүс миэстэҕэ турар. Мин саха буоламмын мындырбын, тымныылыын хатыһан тыйыспын, буурҕалыын буурдаһан сымсабын, уот куйаас сырайан сырдыкпын. 1990 сылтан үөрэхтээһин, искусство, литература эйгэтэ күүскэ сайынна. Кырдьык да 1990 сылтан өрө көтөҕүллүүлээх кэмнэр үүммүттэрэ. Ол курдук медицинскэй киин тэриллибитэ, улуустар ааттара сахатыйбыттара, оройуон оннугар улуус диир буолбуппут. Оҕолору, ыччаттары соҕуруу үөрэххэ ыытыы тэриллибитэ, оскуолаларбыт араас хайысханы тутуспуттара. Маны барытын көҕүлээбитэ Михаил Ефимович Николаев. Михаил Ефимович Николаев Саха Республикатын бастакы президенэ. Кини үлэтин салҕаабыта биһиги иккис президеммит Вячеслав Анатольевич Штыров. Онтон Ил Дархан эбээһинэһин толорбута Егор Афанасьевич Борисов. Билигин Сахабыт сирэ Айсен Сергеевич Николаев Ил Дарханнаах сайдар. Аан дойду иэнигэр ааппытын ааттатан, Сахабыт сиригэр дьоллоохтук олоруох, аар-саарга ааттанар сахалар ааттарын уйгулаах чорооммут быйаҥын көтөҕүөх. Эһигини барыгытын ис сүрэхпититтэн уруйдаан-айхаллаан, үөрэн-көтөн, долгуйан туран республикабыт 100 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит. Саха омук, улуу омук. Субуллар мындыр өйдөөх, үтүө көнө майгылаах, сатабыллаах, үүнэр-сайдар кэскиллээх. Муус устар 27 күнэ үөрүүлээх күн. Мин күнүм, эн күнүҥ, саха күнэ.